Hola. Hola gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo canal, esta vez en hacer un sonido de moto. Puedo hacer un sonido de moto. Yo no sabía hasta que pude. Sí, es que vi como sonidos así de motos, así como de carros, como así unos que intentaban con botella. Y yo no podía y mejor lo hice con la boca y sí me pudo. Así que vamos para allá. A ver, espérenme. Pongo mi boca así. Tienen de poner su boca así. ¿Así? Luego. Ahí va. 1, 2 y... Ese es el sonido. Y ¡boom! Así que ahí les va el otro sonido. Y dice... dice así. Uno. Ay. Ay, ay. Y dice así. Así que nos vamos. Adiós. Chao. Diles adiós. Dile adiós. Denle manita arriba y suscríbanse y nos vemos. Chao. Adiós, bebé.